Comisión de Auscultación para el nombramiento de rector o rectora para el periodo 2021-2025. ¿Qué tal? Mi nombre es Silvia de la Torre. Soy profesor hora clase definitivo en la Facultad de Comunicación. Quiero proponer para esta candidatura a la doctora Lilia Cedillo Ramírez. Motivos hay muchos, pero destacaré los más importantes. En primer lugar, la doctora es una científica reconocida. En este momento en el que el mundo necesita de especialistas con alto perfil, la doctora lo cubre muy por arriba de lo necesario, muy por arriba. Segundo, la doctora es una mujer que conoce los niveles medio superior, superior y posgrado. Esto aunado a que todos sus estudios o muchos de sus estudios los hizo en esta casa de estudios. Esto hace que la doctora sea nuestra candidata. ¿Por qué? Porque no nada más puede ponerse la camiseta, sino que la ha sudado mucho a nombre y en representación de la Benemérita Universidad Autónoma de Puebla. Muchas gracias.